fiafia e ofo alofa ma faatalofa i le maimoaga o le tatou atunuu. Lenei vaega o le afiafi, ia, o se faaopoopoga o le tatou polokalame o le Vaili i le Ato Ponapona. Ia, o le sao o i latou ua i ai foi le silafia, ia, i nisi o faagatama, o nafa foi o lo o aoga mo le tausia o aiga, ia, aemaise foi o le silafia ma le iloa. Lea ua maua ia le avanoa o le tatou polokalame, ia, e faasoa mai ai le afioga ia Tuilaepa Sualii o le afioaga o Salelavalu, mai foi ia lona sao, ia, aua le tatou polokalame. Ia, o le afioga ia Tuilaepa, loa foi tausaga o auauna ma tautua i totonu o le atunuu, e le gata o Salafai nei, faapea foi ia Tumua i Upolu, ia, i le faiva o le kamuta. Ia, malo le soifua manuia i lau afioga le matua o faiva. Ia, talofa ia i lau afioga e tusa ai foi ma le polokalame. Ia, tatou taufai faamalo i lenei afiafi Tuilaepa. Ae manaia ua maua lenei avanoa o le tatou polokalame e aumai ai foi le faasoa a oe le tama, ia, i ou foi faiva faakamuta, ia, tulou lava ia le afioga i le matua o faiva, ia, ma le falefa o le tou aiga Sa Lemalama. Ae aumaia le faasoa. Malo, faafetai. Ia, talitonu o lenei itula, ia, e muamua lava ona faatalofa ma ofo alofa atu i le tatou atunuu, Samoa, ia, aemaise lava tupulaga lalovaoa faapena ona tauatinae i lenei lava taleni o le kamuta, ia, po o lea foi matata o le kamuta. Ia, ou te talitonu ua tele lava kamuta lea ua i ai i le taimi lenei e aumai i totonu o le faleaoga o le matata eseese. Malie lava. A o le kamuta faigofie ma suegofie, lea sa ou taumafai ai, sa ou saili ai, e mafai ona e gogoa mai se isi kamuta. Afai lava e te naunau e te fia iloa kamuta ae le o lava sau aoga, alu e taumulimuli i le kamuta. Tuu atoa i ai lou mafaufau ma lou atamai, o lou malosi ma lou faamaoni, ona mafai lea ona e maua le mea lea e te naunau i ai. I lou aumaiga o le kamuta, e 4 masina na ou taamilo ai i le kamuta i lou uncle e igoa ia Logo Taueli. O lau galuega sa fai, a uma le galuega, ou tago lea e kiligi meafaigaluega, tapena ma tuu i totonu o le pusa. E aunoa ma so'u faitioina o tagata o lea e faaaogaina le meafaigaluega. Sa fai lava i lou loto malie ma lou iloa, o au meatotino. O le mafuaaga lena na ala ai ona ou iloa e au ia, na mafua ai ona vave ona ou maua. O lena tapena meafaigaluega ma le paluga o le sima, a o lou mafaufau ma ou maka, sa tuusao lava i o i le kamuta, ia po o lou uncle lea e kamuta. O le taimi na te tosoa ai le fuatoso, ma le taimi na te kipia ai le laupapa, o mea na sa faaatoatoa ai lou mafaufau. Na o le 4 masina, 4 masina, e 4 foi fale na fai ai, o fale e leai ni tala, se i tulou, sa ou tilotilo i ai. Ia, ona ou aumai ai loa lea i ina, o i ina na ou puea mai ai le kipiga o le fale aluga. Na ou iloa loa toso le ili ma faataatia le square i luga o le laupapa, ou iloa loa fai le fale. Ina ua ou aumaia le, ua ou iloa kamuta, ia o i ina la na faigaluega ai loa lou mafaufau ou te saili agai i luga atu, seia oo ina ua ou toe foi mai ma toe feiloai ma lou uncle lea, ua i ai mea ua sili atu ona ou sauma mai mea na ona faasino mai ia te au. Mafua uma, ke le i lagona se le lava. Ia e faamaoni. Tago e fai faamaoni afai o meafaigaluega lea e aumai e le kamuta e fai galuega, ia e tago e matua galue lava ma lou faamaoni, o au lava meatotino. Leaga e tatau foi ona e mafaufau i upu o le Tusi Paia o la e aumai i le faaaogaina o mea. O lou faamaimau, e te toe moomoo. Ae a e gaugau, e faapena ona foaina mai. E faapena le olaga sa ou suea ai le kamuta, seia oo lava ina ou amoa le ato. ma ou faatonua nisi tagata, ma ua tele foi ni galuega sa fai. O le tele lava o lou iloa ma le galuega lea na ia te au, na mafua mai i le alofa o le Atua ia te au. Fai mai lau tatalo sa ou tatalo ai, faamolemole lou tama, ou te manaomia lava se taleni ona ou te vaivai, ou te tausi ai lou tama, lou aiga ma le atunuu. Mafuaaga na na ala ai ona vave ona ou maua taleni. Sa ou amata ona foai mai le Atua ma musumusuina au e le Atua i taleni. O nei taleni uma ia te au, e leai ma se taleni ou te ofa se tau i se tagata e sau ma te manaomia. O le isi mea lena e tatau ona tilotilo ai tatou nei ua maua tatou galuega. O le taimi nei, ua fai lava si le alofa o le ofa lea e ofa ai nei tagata. Ia e le tio foi se isi leaga e fai si faigata, e faigata le galuega. O au lava ia ma lou tagata, ia sa ou faigaluega faapena. Sa ofo lou ola mo tagata, aemaise totonu o lou nuu. E fai fua galuega. O le a le mea e malie ai le tagata e omai ia au afai e uma ae le galuega na afai e fai le faatugafale, o lata tai mai lata sua o le puaa po o le pusaapa, ia kona, ia ma saka faaoso e aumai. Pau lava lena, ou te talia ma le fiafia. I le tali la na aumai e le Atua, ua mafai ai ona ou faia galuega e te sili atu, ua oo i falesa. Ua oo lau galue agai i le falesa, ae le o au o se tagata e lelei se aoga. Mo le tou silafia, a fai le oka, e gaioi lou mafaufau ma faatino uma, ona ou tago lea i le tau i lau fanau teine, o latou lea e tusitusi faapalagia. Latou lea e tusi faapalagia. Aisea? Ou te le iloa faapalagi. Ae o le taleni na aumai e le Atua, e le o se tamai taleni, e le o ni tamai meaalofa na aumai e le Atua ia te au ma lou olaga. Tali la lea o le isi taleni, lea e tu ai le taavale lea. O le taavale lea, o le taavale na foai fua ona o taleni ia. Sa fesoasoani ai i au uo, o ou faaaiga, o ou aiga. Ia, foai mai ai le isi taavale lea. Ioe. O le tali lena a le Atua ua alaga la e te galue, e te le o galue mo le taimi lea e te galue ai. E te galue ai i le taimi e aumai ai e le Atua le tali. E i ai le taimi e aumai ai e le Atua le tali. E te galue lava e fai ma lou mautinoa. O le mea lena lea a fesili e fiu, e uma masalosaloga o le tagata e fesili mai ia te au pe fia le pili o lea galuega. Lea e tasi lava lau tala, faalogologo i le Atua. E musumusu le Atua iā oe i le tupe e te aumaia ia te au. Ou te le tau atua ia te oe se tupe e te tuu maia ia te au. E tuu mai e le Atua lana musumusuga ia te au. O le tali lea o galuega uma ou te faia. E le i ai lava se galuega na ou faia faapea ua ou ofa ai se pili pe tau i se tau. Ia o le a la faamanuia lena o le Atua, si ou foi tama'i olaga vaivai. Malo. O lea ua ou o lau faasoa atu lea lea e avatu, ia aoga i le tupulaga. Manaia. Ia, o la e taumafai. E le faapea foi na o le aoga, leai. O le alu e vaavaai ma tago faamaoni e fai se mea, foai mai le Atua. O le a se umi o e galue faakamuta? O lea ua na amata ona ou galue mai faakamuta faatoa 21 ou tausaga. A o le taimi lenei, o lea ua 64 ou tausaga. O lo o faapena pea ona ou faia le faakamuta. Ae mai le 6 tausaga tuanai atu, o i ina na ou amata ona ou taofia mai le galuega. Ua amata ai ona ou faamaamulu ese mai le galuega, ona ua leai nisi o le aiga. Ua nofo se i faaaooga tamaiti ma feaveai tamaiti. Ia, nai galuega lipea, ia, pei la o le isi foi galuega lea e tu mai i, ia o le galuega mulimuli lava lea, masina o le le i leva ona tele atu nei na tuu ma fai, ia, ona o lou alofa, o lou uncle le toeaina. E ala lava ona tau toe faavanoa i le taimi e toe fai ai le fale lea, a o le mea, o lea ua ou aveese atu meafaigaluega ma le kalegi ma ou lima, ia atonu e i ai se isi o le fanau o le a tauavea lenei kalegi. O a ni faafitauli o le galuega faakamuta? Ia, o le faafitauli muamua o le la. O le faafitauli lona lua, ia o le lelei, o le le lelei lava ona e fesootai i le aiga. Ioe. Aua e pei o le galuega lava ia e lua uta e faaaoga. E faaaoga le tonu a le aiga, ia faaaoga ma lau polokalame. Afai la e te sau ma lau polokalame ae faaletonu atu polokalame a le aiga, na pau lava le mea o le kamuta le fia fusu, toe keva. O nai faafitauli na ia ae leai e faigofie lava na mea uma e, o mea lava e fai upu ma, ae pei o le isi faafitauli, ia, o le le lelei lava ona e kiliva i lau kamuta. Lena e ala ai ona e tigaina ma, ia o le le lelei ona e faasoa i tamaiti o lo o faapena ona e faaaogaina. Aumai lau faasoa Tuilaepa. E lua lava faiga o galuega ia e pei e matele i ai le tele o galuega. O lea e taua o le fai faakonekarate ma le fai faa-Samoa. E mafai ona e faasoa i vala ia e lua o le galuega faakamuta? Ia, o le galuega faakamuta o le i le galuega lea o le faa-Samoa. A ou muamua la le faa-Samoa. Aia. O le faa-Samoa, ia, e a faapea o oe lea la, ma o lau mea lau galuega, ia e te susu mai ma le kauga o le galuega. E ave lau, e aumai le kauga i le kamuta. Ia, a tali atu lea o le kamuta e ua lelei, o afea se taimi toe feiloai ai ma a oo la ina sauni le kamuta e ala atu e fai lou maota po o lou laoa foi, e tapena foi na ia mo le mea e alu atu ma na ia e avatu i le aua e le mafai ona taofia ai le aganuu pe a faapea o se faletalimalo lea o le a sauni e fai, e te alu atu ma mea. Aua leaga e o ae tagata o le nuu, e te sauni ma e tapena i ai, e fai uma ai le aganuu na e alu ae le inu, e faapena. Ia, o mea la ia na lea e te tapenaga i ai, ia o mea foi la na e ave i tagata nei la. Ia, i aso la ia, o lenei vaitaimi, leai ma se na mea o toe vaai i ai. Pe faa-Samoa pe faa-Palagi, e leai lava se mea. Na pau lava le mea o le aumai o le kauga, ae alu loa lea fai lau galuega. A uma le galuega, ia ona e sau lea, oo lea i le taimi o lea o le a faatali e o le a teu oe e le aulotu po o se nuu i se faleaoga. Ia, o le mea la lena o le faa-Samoa. E leai sau, e leai se, e te le o fa se pili. E le o fa se tau e fai ai le galuega. E taatia le galuega o lea e faa-Samoa. E fai le umusaga, e fai lelei mea faapena e le faisaulotu. Ia, o le umusaga e fai. Ia, a o le taimi lenei, ia ua numi faatasi lava. O le taimi foi, o le faakonekarate foi ia, aua o le faakonekarate, e ofa lau tau. E tau foi aso e te galue ai, e uma ai le galuega. Ioe, e faapena ona fai. E le fafaga foi e le aiga. O le aiga lava ia i lona, le latou loto malie, o le a fafaga ai se galuega ae faakonekarate. O lea ua faakonekarate, leai e totogi uma mea uma lava faapea o oe lau auga lau kamuta, o oe e te fafaga lau au kamuta. E alu uma lava i luga o le totogi lea ua e avea i le tagata e mei faakonekarate. Ia, a o le va lelei lava lea, leaga e le mafai lava ona aveesea le faa-Samoa ma le aganuu o lea e faapena ona fenumi ai la le i le vala lea. Ia, ae a oo foi ina uma le galuega, e leai ni umusaga. Na o le uma ae alu ua uma o lau, aua o lea na faakonekarate ua uma ona avatu lou totogi. O nai eseesega na. Ae leai se mea, o le taimi lenei, ia o lau au tilotilo, ia ua numi faatasi. E tutusa lava le tausiga o le galuega faa-Samoa ma le galuega faakonekarate. Ioe. Ia, o fea e lilifa i ai lou finagalo? E sili le faa-Samoa pe sili le faakonekarate? Ia, faafetai mo le faafesili. E pei lava ona e faafofoga mai i le amataga mai ma le faasolosolo mai o le ta talatalanoaga ma le faasoa. E pei ona ou talanoa atu, o lau faigaluega, e le mafai ona ou ofa se tau. E le mafai la ona ou faapea atu lelei le faa-Samoa pe lelei le faakonekarate. E lelei atu ia te au le alofa ae faatalitali i le Atua. Tai. Ioe. A faalogologo foi i le matagofie o lou oe foi soifua tautua i lea foi taleni o le kamuta e pei ona e talatala. Ia manatu foi e manaia sau fautuaga e fautuaina ai ia le faafofoga maimoa a le atunuu. Ia aemaise foi o tupulaga talavou ma fanau aoga a le tatou atunuu. O le ituaiga itu foi lea, e le mafaia loa le aoga, toe faalagolago loa i matua e tausi e matua. Ae ese le matagofie o le faalogologo atu foi i lou oe foi soifuaga. Ae aumai sau fautuaga mo le faafofogaaga tupulaga lalovaoa a le tatou atunuu. Malo, faafetai mo le avanoa. Ia, talitonu o le avanoa lelei lea o le a mafai ona avatu ai se fautuaga po o se tuualalo foi i tatou atunuu, aemaise, ia, aemaise lava le tupulaga lalovaoa. E le aoaia e Laupua Tamafaiga. Malie lava. O le taimi lenei, ua le tatau ona toe fiafia, toe faalagolago tele i le matua. Malie lava. I tatou lava ia le tupulaga, ia lena ua uma ona avatu uma ona faaaoga oe. Ua e iloa tusi lou igoa, ua e iloa gagana. Afai la ua le maua sau galuega, inisinia, kamuta, o le a lava le ituaiga taleni, se vave lava lau vaai pe afai e lelei lava lou alu e te taumulimuli i le isi ma e faigaluega. Afai foi e te alu e te faigaluega i se isi, a o la e te iloa e te fia iloa suisui, ua pupula lele i ai ma e faamaoni e tipi le ofu la. Faamaoni e tae mai le lapisi la e i lalo o vae o le tagata la e tipia le lapisi ma e tilotilo. E tae ou lima a o ou maka la i luga pe o le a le numera la e tipi ai. Ona e sau loa lea ma mai. Tusa la ua e sau ma gaoi mai le poto o le tagata lena. Ae ke iloa, e aoga lelei ia tatou. E te sau ma le poto na e sau matua faalautele lava lou poto lena. Mai luga o le faamaoni. O le faamaoni o se mea e silisili lea ona aoga. Silisili na taua, o le mea lava lea sa ou sailia uma ai. Aua o le mea tonu lava lena lea e faapea mai faapea gata, matua lelei ia o le aoga faamolemole, standard 4, gagata ai au lea e talanoa atu. A o le taleni ou te fealuai ma au, o le kamuta, o le suisui, o le kuka, o mea uma lava, o ai lava, po o ai lava sau ia te au i le mea e fia fai, matua fai lelei. Aisea? O taleni na foai e le Atua i le faamaoni ma lou fia iloa fai se mea. Lea la na le fautuaina ai tatou i tupulaga, e ai o le, e le na o le aoga e maua ai. E maua ai lou faamaoni kalage o lou tama ma lou tina, tilotilo lelei ai i mea la e sa la faia. A e alu foi e te tafao atu i le aiga o la e fai ai galuega, fai se taavale, tilotilo ai po o le a le mea la e tatala e le tagata. Ia ona e iloa ai foi lea tatala mea o lau taavale. O le fautuaga lea ia aoga i le tupulaga, aoga lenei lenei polokalame, ia aoga lenei tupulaga, lenei polokalame tatou te talatalanoa i lenei taimi, ma tou faafofoga i ai, e fai lea ma oso e mafai ona tou feoai ma outou i taimi uma tou te savavali ai. A tou tilotilo, o le a lava le mea e te alu atu e fai, e fai mai e lea, alu i ai, tilotilo i ai, pue mai, e pue ai lau vaai. Ia ona e sau loa lea nofonofo i le tou fale ma lokeloke, faifai le mea lena, o i ina lava e aumai ai le kalegi a le Atua. Malosi le tatalo i le Atua ma faatuatua i le Alii. Ia o le fautuaga lea i lenei itula o le aso, ia manuia tele lava le polokalame. Ia, ua faafofoga maua ia le faafofogaaga a lo tatou atunuu. Faasoa foi ia le afioga ia Tuilaepa Sualii, ia o le afioaga i Salelavalu, i le motu tele i Salafai. Ia, manatu foi le tatou polokalame, ia ua oa le faasoa. Tele foi ia le taleni ma le tamaoaiga, ia o lea foi ua saa mai e le tofa ia Tuilaepa Sualii. Ia, manatu a le tatou polokalame, ua oooo lava le feau, e le gata o le faafofogaaga a le atunuu, ia ae sili ma ona aoga i le faalogologo mai a tupulaga lalovaoa o lo o feagai ma aoaoga i lenei vaitau. Ia, e ese foi le matagofie o le le au o le aoga i le isi tulaga, ia ae foai mai e le Atua ia le taleni. Ia moni ai foi upu o le mea e uma ai le isi laasaga, ia o i ina e faaalia ai le mana silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le Lagi. Momoli le agaga o le faafetai le afioga ia Tuilaepa Sualii, ia, ona o le faasoa matagofie. Manatu lava ua nofo fale Satuiamaa i le faasoa matagofie, maua foi se feau aoga mo tatou tupulaga lalovaoa. Momoli foi le agaga o le faafetai i a tatou lagolago o lo o lagolagoina le tatou polokalame o lo o mafai ai ona auina atu i afiafi o aso Lua taitasi. Ia, mo se isi faaopoopoga o le tatou polokalame i le vaiaso fou, manuia tele lenei afiafi. Tofa soifua.